Mae'r cwestiwn hwn yn fath glasur. Cwblhau'r sgwâr. Mae cwblhau'r sgwâr yn dweud wrthych am y trawsnewidiadau a allai fod gennych ar eich cromlin. Byddwn ni'n dweud yn y gromlin feiddiol 2x sgwâr plus 6x sgwâr plus 5 ei fod wedi ei gipio at 5. Mae'n fwy serth oherwydd ei fod yn 2x sgwâr, ond mae'n positif x sgwâr, felly wedyn mae'n gwybod ei fod yn siap yw neis, gyda'r minimum ar y gwaelod. Mae'r arwyddin yn dweud wrthyf pe bawn ni'n ffactorio hyn, byddwn ni'n cael plus yn y ddau fraced, sy'n argrymu os oes unrhyw weiddiau mae'r ddau ohonyn nhw ar yr ochr hon yma. Mae nhw'n negyddion. Ond yr hyn nad ydym yn ei wybod eto, yw a'r gromlin hon yn gwneud y math hwnnw o beth. Nid ydym yn gwybod hynny eto, nes ein bod wedi cwblhau'r sgwâr. Os byddaf yn cychwyn gyda'r un hon, 2x sgwâr plus 6x plus 5, o edrych ar y ffyrdd maen nhw'n am ei chael, mae'n eithaf amlwg mae'r peth cyntaf sydd angen i mi ei wneud yw tynnu allan fy ffactor cyffredin o 2. Felly mae'n rhaid i mi rannu pob un o'r termau yn fy trinomial. Mae'n cael x sgwâr plus 3x plus 2.5, neu 5 dros 2. Rydw i'n mynd i ei ddewis ei hysgrifennu fel ffracsiynau trwm uchaf. Yr hyn sydd angen i mi ei wneud nawr yw cwblhau'r sgwâr ar y darn hwn. Wedyn mae'n gwybod bod x plus a i gyd wedi ei sgwario yn x sgwâr plus 2ax plus a sgwâr. Felly, mae'n dilyn y bydd fy x sgwâr plus 2ax bob amser yn x plus a i gyd wedi ei sgwario minus a sgwâr. Felly, os ydrychaf ar y hyn sydd gennyf, mae'n rhaid i mi haneri y rif yma a fydd yn rhoi 3. Felly, mae gen i x plus 1 hanner o 3, sef 1.5, neu 3 dros 2. Nawr mae'n rhaid i mi wneud sgwâr o 3 dros 2, a fyddaf yn dewis ei ysgrifennu fel 3 dros 2 i gyd wedi ei sgwario. Ac fe welwch pam y munud, ac yna plus 5 dros 2. Dydw i ddim cweit yn y fformat gofynol eto, ond rydw i'n cyrraedd yno. X plus 3 dros 2 i gyd wedi ei sgwario. Nawr mae sgwario ffracsiynau yn hawdd, gan ein bod ond yn sgwario'r top a sgwario'r gwaelod. Mae'r un hon yn rhoi i mi minus 9 dros 4, plus 5 dros 2. Yn amlwg, os ydw i am dynnu neu ychwanegu ffracsiynau at ei gilydd, mae'n rhaid iddyn nhw fod dros yr un nifer. Felly byddaf yn newid fy 5 dros 2 i fod yn 10 dros 4. Dyblwch y top, dyblwch y gwaelod. Nawr, mae gen i 10 dros 4 minus 9 dros 4, ac felly mae gen i 2 braced x plus 3 dros 2 i gyd wedi ei sgwario plus 1 dros 4. Mae'r fformat sydd ei angen araf yn gofyn am rhywfaint o luosi trwy'n ffactor 2 eto sy'n rhoi x plus 3 dros 2, i gyd wedi ei sgwario plus 1 dros 2. Mae hyn yn dweud rai pethau wrthyf am fy nghromlin. Na roeddwn ni'n gwybod bod gen i ryngipiad yn 5. A gallwn ddweud hynny graff greiddiol. Mae'n dweud wrthyf ble mae'r llinell gymesuredd honno. Y linell gymesuredd ar gyfer y gromlin benodol honno yw lle bod x plus 3 dros 2 yn hafal i dim. Mewn geiriau eraill, x equals minus 3 dros 2 neu minus 1.5. Mae'n dweud wrthyf fod y gromlin hon yn dinach na fy nghromlin x safonol. Mae fe isaf swm pwynt yno ar plus 1 dros 2, felly yn yr achos penodol hwn,
mae gen i gromlin eithaf tyn, ac i safswm ar 1/2 neu 0.5. Felly syniad o gwblhau'r sgwâr yw rhoi'r trawsnewidiad i chi. Fe i safswm yw'r gwerth y 1.1/2 positif hwn. Felly, gallwch weld bod gennym y yn hafalu 1/2, sef ein pwynt minimum. Yn y cwestiwn hwn, mae gennym gyfesurynau gydag un gyfesuryn amrywiol, ond nid yw hynny'n gwneud gwahaniaeth wir. Mae hwn yn edrych i mi fel Pythagoras clasurol. Ac os ydw i eisiau gwneud Pythagoras clasurol, mae angen triongl ongl sgwâr arnaf. Diagram cyflym yn dod i fyny nawr. Ar gyfer A, mae gennym y -3, 5. A gallba fod yn unrhyw le y mae am fod, ac fydw i'n mynd i ddewis ei roi draw fan hyn. Mae'n dibynnu beth yw x wrth gwrs. Os ydw i eisiau gwneud Pythagoras, mae angen triongl ongl sgwâr arnaf. Mae angen i mi wybod beth yw'r pethau, felly mae gen i x, 3x plus 9. Dyma'r pwynt -3, 5. Felly ochr lorweddol hon, os ydw i'n mynd o A i B, dwi'n mynd 3 ar draws oddi yno ac x arall ar draws yno, felly mae'r ochr honno yn x plus 3 neu 3 plus x. Yr ochr hon yma rydw i'n mynd i fynd o 5 hyd at 3x plus 9. Nawr yn amlwg yr unig ddawn sydd gen i yw'r 3x ychwanegol ac i fynd o 5 i 9 mae'n rhaid i mi gael 4 arall. Felly'r ochr honno 3x plus 4. A B i gyd wedi'i sgwario, bydd x plus 3 i gyd wedi'i sgwario plus 3x plus 4 i gyd wedi'i sgwario. Oherwydd fy mod i'n dod o hyd i hypotenuse, rydyn ni'n gwybod y bydd yn ychwanegiad. Pe bawn ni'n gwneud hwn yn rhifiadol, efallai byddwn yn ysgrifennu mewn ffordd wahanol, ond bydd yn gweithio'n iawn yma. Mae x plus 3 i gyd wedi'i sgwario yn gynhamol syml. Defnyddiais yn gynharach x plus a i gyd wedi'i sgwario equals x sgwâr plus 2ax plus a sgwâr. Fe allech chi feddwl am hynny fel ehangiad binomial o driongl Pascal os dymunwch. Ond yma, gallaf ysgrifennu'r hon i lawr heb ormod o broblem. X sgwâr plus double fy 3 sy'n rhoi 6x plus 3 sgwâr sy'n rhoi 9. Mae'n rhaid i mi wneud ychydig mwy o waith ar yr un yma, ond bydd y dal yn gweithio. Ac eithaf tro hwn, am fy nherm x, mae gennym 3x, felly bydd gen i 9x sgwâr. Yna, 2 times 3 times 4, gan ei fod yn 2 times 3x times 4, felly mae 2 times 3 yn 6, yna 6 times 4 yn 24. Yna mae'n a sgwâr yn 4 sgwâr sy'n 16. Gan gasglu fy nhermau gyda'i gilydd mae gennym 10x sgwâr, sy'n edrych yn ffafriol yn barod, plus 30x plus 25. Os byddaf yn tynnu fy ffactor cyffredin 5 allan, gan rannu bob term a 5, mae gennym 2x sgwâr plus 6x
plus 5. Yn ôl yr angen. Dim problemau go iawn ac yn eithaf syml. Gwnewch yn siŵr eich bod chi'n gwneud y darnau bach yn dda. Strwythurwch eich gwaith i ddangos sut rydych chi wedi mynd ati. Rydych chi wedi cael ateb yma o ystyried yr AB sgwâr equals 5 braced 2x sgwâr plus 6x plus 5. Felly mae'n rhaid i chi roi'r gwaith sy'n cefnogi hynny i mewn. Mae angen y ddwy linell hon yr wyf wedi rhoi asterig arnynt. Os nad oes gennych rheini, na fyddwch yn argyhoeddiadol ac ni fyddwch yn ennill y marciau. Ond mae mathemateg yn ymwneud â gwneud y pethau syml yn dda. Nawr defnyddiwch ganlyniad A2. Oeddem yn gwybod o A2 bod AB sgwâr yn 5 times 2x sgwâr plus 6x plus 5. Ac yn fan A2, rydyn ni'n gwybod mae'r isafswm gwerth yr y equals 1/2. Felly'r hyn a gawn yw gwerth minimum sgwâr AB sgwâr, yw 5 lluosi a hanner, ond darllenwch y cwestiwn. Rydyn ni eisiau AB, felly mae'n rhaid i ni ailysfaddu bob ochr. Felly, ailysfad 5 dros 2 fydd hi, a nad yw'n werth chwaraegaf, yw blaw bod y cwestiwn yn gofyn am hanner ailysfad rhywbeth. Yn gythwyddo chydig, ond rydyn ni'n tueddu adael pethau ar ffurfiau syrwt weithiau. Felly gallwn weld beth sy'n rhaid i ni ei wneud. Rydyn ni'n lliosi'r top o'r gwaelod ag ailysfad 2. Bydd y top yna'n dod i fod yn ailysfad 5 lliosi a ailysfad 2 sy'n rhoi ailysfad 10. A'r gwaelod yw ailysfad 2 sgwâr, sef y holl bwynt, felly pan rydyn ni'n cael ailysfad 2 sgwâr, rydyn ni'n cael 2. Felly dyna 2 gwaelod sy'n ni'n gadael â 1/2 times ailysfad 10, sef ein ateb.